peperiano cortos. El sonido del microondas. Un día Pepe TV me 18 estaban en un lugar. Hasta que sonó un microondas. Bro, ¿escuchaste eso? ¿Qué cosa? Ese sonido del microondas. Al parecer nadie puso nada. ¿Y cómo sonó si nadie puso nada? Es seguro el arroz recalentando desde ayer. No, si ayer cené cereal. Bueno, vamos a ver qué hay dentro del microondas. Fin. Peperiano TV cortos.